Devant la photo de l'enfant J.R. sous la neige, soutenant une pancarte de protestation contre le gouvernement qui maintient son père en prison. Je ne sais, certes, pas comment te dire ces choses soudain, car je ne sais quel langage il me faut employer pour prononcer ces mots irrémédiables et urgents. Mais je sens une croûte de siècles serrée contre mes tempes, et l'urgence de ces mots me vient du fond de racines obscures, d'une force concentrique d'eau profonde, d'une mer unanime et dolente, d'un éclat de vérités éparses, d'un besoin d'explication ultime où, finalement, tu surgis avec ta présence d'enfant lisse, d'innocence arrêtée entre les vents atroces d'un temps que tu n'as pas réclamé, car tu n'es pas coupable de ces heures obscures qui se combattent, t'enveloppent, te trahissent, tout comme un faon d'un conte de ton enfance que traquent dans un bois d'ombre les fauves. Et je ne sais si je te parle pour l'instant présent, ou s'il est déjà tard pour toutes ces paroles, ou peut-être trouveront-elles demain leur sens. Mais de ton geste de lys dressé, avec une pertinence inouïe, tu appelles. Tu te tais, ta casquette est couverte de neige et tes mains sont toujours serrées. Toi seul es là qui regarde, créant l'événement. Dans quel cœur sur les sentiers d'arc-en-ciel, sur le vert de l'air, feras-tu valoir ta place, ton droit d'être un enfant, posté, sans plus, à cette heure du monde, avec toute la soif limpide des oiseaux? Dans quel cœur feras-tu valoir ta place parmi les enfants sans distance, ton droit à entrer dans la danse, ton droit à ton chant, à ton rire, à tes jeux de vers, à ton importance?